Hola chicos, bienvenidos a mi canal Viajes y Más. Hoy les voy a enseñar toda mi colección de slime, que al fin lo podemos hacer porque en el último video les dije que la iba a hacer, pero al final nunca la hice, Pero acá tenemos todos los slime y lo que vamos a hacer es correrlos y vamos a empezar por los más chiquitos y los menos favoritos. Este es el más chiquito, pero me encanta. Es hermoso, me encanta. Pero como es el más chiquitito, lo ponemos primero de todos. Es como un verde azulado. Es raro, ¿no? Sí, es como, no sé, verde lima. El siguiente, que es mi menos favorito, es... Estoy pensando porque no tengo ninguno menos favorito. Este lo amo, pero está un poco duro, entonces se me empezó a hacer el poco favorito. Es el más grande. Es el más grande y igual lo amo, no importa. No me importa que esté duro. Lo amo, pero un poco lo odio. Es una relación de amor-odio. Y me encanta. Vamos a ponerlo acá. El siguiente, ahora vamos a ir con los que me gustan más porque ese era el único. Vamos a ir con los que me gustan más. Mi favorito de los favoritos es este. Ya sé, a mi mamá no le gusta, no, o sea, como que le da asco, no sé qué le pasa, no sé por qué no le gusta, pero me encanta, no me gusta mucho su color, pero me encanta que tiene lentejuelas y es crunchy, escuchen. No es tan crunchy, pero es crunchy, punto. Vamos a ir con el siguiente, se me acaba de quedar en las manos. Hoy voy a tener esto enchastado. Mi segundo favorito es este, que es negro. Y me encanta porque me encanta el color y que brilla y que es muy lindo de tocar. Y lo amo. No se te pegan las manos. Se te pega, pero lo puedes hacer así, sacártelo y no se te pega ni un poco. Y viene en este bowl. Mi mamá me va a matar porque le estoy robando todos los bowls chiquitos. Vamos a poner esto de este lado o de este lado. Basta, no enfoques a los especies. Vamos con el siguiente favorito, que es este, que es azul. No, no es azul, es blanco. Es blanco y me encanta porque lo puedo tocar. A mi mamá lo ama. Y me encanta porque es muy... y se puede apretar. Y se estira bastante. Bueno, ahí se rompió porque lo hice tan rápido, pero se estira mucho. Lo siguiente que tenemos es este, que también me encanta. Es un azul como parece crema del cielo. Pero es hermoso, me encanta. Es como azul cielo. Me encanta. El otro que me gusta mucho es este, que es un verde. Este sí es un verde lima. Este sí es verde lima. Porque es muy lindo y no se estira tanto, se rompe, miren. Se rompe. Pero me encanta porque hace mucho ruido, es lindo de tocar y es este color que me gusta. También es chiquito, pero tampoco como el otro, que sí era chiquito. El otro es este, que me gusta mucho. Este es el que me gusta mucho. Y este lo abro bastantes veces. Es como, no sé, estoy así acostada en la cama y digo,
Tengo ganas de tocar un slime y agarro el que primero agarro y siempre agarro este, así que... Me encanta. Se estira mucho. Hace ruido. Me gusta su color y es muy apretujable. El otro es este, que también me gusta bastante. Y este sí es naranja. Me encanta hacer eso. Cuando tienen burbujitas, tocarlo arriba. Este hace bastante ruido, es naranja, me encanta el naranja, es muy lindo. Oye, que se pega a la mesa. Y se aprieta mucho y se estira mucho. Bueno, ahí no se estiró tanto, pero se me va a caer. Se me cayó el slime, corte. Este es el slime que también me encanta, que recién se los mostré, así que vamos a aguantar. Acá salió volando un pedazo y no sé dónde cayó, así que no importa. Y acá su capa. También este que es color mostaza, un color mostaza muy lindo, miren. Es muy lindo, pero muy lindo, muy lindo. Me encanta porque hace ruido. Chiqui. Se estira. Wow. Y me encanta su color y el olor. Y bueno, chicos, este ha sido todo el video por hoy. Espero que les haya gustado mucho este video. Y si es así, denle like y suscríbanse acá abajo para más videos de estos. Y acá están todos mis slimes y yo me voy a guardarlos antes de que me pegue mi mamá. Y bueno, este es mi favorito. Y el favorito de mi mamá es... Este es mi favorito. El favorito de mi mamá es... De todos, es este. Qué combinación más fea. Bueno, no importa. O sea, miren, queda horrible así. Pero este me encanta porque es muy lindo. Y el otro favorito es este negro, que me encanta. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado mucho este video. Video iba a decir. Me salía la española. Bueno, chicos, los queremos mucho.